Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la, nou get bann tit. Gouvernman pe reflesi lor bann nouvo kriter pou repertorye bann dimoun ki bien pov, akot pou met laksan lor ledikasion, lasante ek sanzman klimatik. Dan sa edision la, nou amenn zot dekouver bann zenn ki pe gagn bann formasion dan Marine Technical School de ONG Kolektif Rivier Nwar pou ki zot kapav gagn enn metie dan lavenir. 300 trainee nurses inn rekrite, zot finn plase dan senk lopital rezional dan pei ek zot an peryod integrasion. Apartir semenn prosenn, zot pou koumans zot formasion dan School of Nursing. Konsey Lape ek Sekirite de Linion Afrikenn pe sispann partisipasion Madagaskar dan tou instans ek pe reklam enn retour dan lord konstitision. Biento pou ena enn mision dan Madagaskar. Madam, misie, bonswar. Gouvernman pe reflesi lor bann nouvo kriter pou repertorye bann dimoun ki bien pov, pou met laksan lor ledikasion, lasante ek sanzman klimatik. Alavey Lazourne Internasional pou Eradikasion lor Povrete, zordi ti ena enn sinpoziom lor eradikasion povrete dan Côte d'Or. Bann detay avek Kunal Gouzi. Nou, nou panse ki nou bizin atak li dan enn manier miltidimansionel. Si nou zis pran kont laspe finansie, ena 30 000 fami ki zot reveni mansiel mwins ki 14 650 roupi ki pe viv dan povrete relativ. Bann travayer sosial estime ki sa sif la pa reflet realite. Li mari inportan ki nou redefinir sa sey de povrete la dan Moris. Nou pe propoz pou met an plas enn Educational Poverty Index pou nou determine eski enn dimoun, lapovrete se zis larzan oubien se enn problem dedikasion, lasante, et cetera, tousala rant an ze. Pa kapav ziz enn dimoun ki dan so fami, li ena 10 dimoun, 15 dimoun, parey kouma enn dimoun ki ena de, trwa dimoun dan so fami, parski le kou de lavi, li pe res ogmante mem. Zordi, bann zanfan dan lakres, kouma zot gagn 3 an, pe inport ki moman de lane, bizin tir li dan sa lakres la, parski li ena 3 an, li pa sipoze res la. Nou, Caritas, nou zer bann sant devey, e sa pe poz nou enn gro problem, parski lor 450 zanfan, nou ena apepre 150 zanfan ki pou gagn 3 an ziska lafin de lane. Pe etidie sa bann feedback terin la afin pou repans lindis povrete. Laproteksion sosial, kriter elizibilite pou bann dimoun ki gagn bann alokasion dandikap, li bizin et revi par rapor a bann personn ki ena epilepsi. Lasante, ledikasion, nivo lavi, zonn zeografik ou ankor lefe sanzman klimatik, se bann realite ki bizin pa neglize. Li enn problem sistemik sa, li enn mantalite ki la e ki, anfet, al ziska fer sertin dimoun dan bann linstitision devlop enn latitid anti-pov. E sa anti-pov la, li anrasine dan enn diskriminasion. Nou la pou sanz sif ki servi par NEF ek Social Register. Laplipar dimoun inn trouve ki nou bizin al dan direksion ver enn multi-dimensional poverty index. Se apartir sa index la ki nou kapav itilize pou diriz bann mezir de Leta, bann sipor de Leta a boukou bann dimoun. Konba kont povrete, li al odela de lakonpagnman sosial. Lakse a lanplwa, se enn solision pou bann personn pov. Zordi gramatin, bann lide finn zerme. Pa kan vedir ou gagn lanplwa permanan, ou ariv dan enn threshold, ou nepli gagn soutien. Non, bizin kapav fer zafer gradiel. Pou nou devlopman, nou bizin lakiltir, parski nou sorti depi enn sosiete ki'nn kolonize, e nou ankor bizin bann mwayin pou nou pans bann blesir, me osi par so gran kapasite pou devlop dimoun, sirtou patrimwann intanzib, savedir seki dimoun deza ena, seki dimoun deza kone, bann savoir-fer dimoun, kan servi sa, li reabilit dimoun, li fer dimoun vinn pli for. Bann ONG pe milit pou enn lapros global ek olistik pou konbat lapovrete, enn soutien sikolozik a lakonpagnman sosial ou ankor lintegrasion bann san domisil fix dan rezis sosial. Selon bann sif fevriye 2025, povrete pe tous lor 15,7 % zanfan dan Moris. Ledikasion se enn zouti pou kapav permet zot sorti ladan. Nou amenn zot zisteman dan Marine Technical School de ONG Kolektif Rivier Nwar ki form bann zenn dan larezion dan bi pou ofer zot enn metie stab dan lavenir. Reportaz signe Claudette Geoffroy Gadevadou. Zot se Camilla, Isaiah ek Tigan. Zot ena ant 16 ek 20 an ek zot partaz enn sel rev, aprann enn metie pou avanse. Sa rev la, se l'ONG Kolektif Rivière Nord ki finn donn zot, enn organizasion ki form depi 2022 enn vintenn de zenn ki sorti bann milie modest a bann metie de lamer. Bann la pou met nou dan enn staz, kot nou pou fer formasion. Si bann la trouve nou pe bien performe, nou pe bien fer bann travay, kapav nou kapav gagn bon travay apre isi. E mwa, mo toultan anvi travay pou mwa, mwa. Fer preske enn an ki mo isi, mo aprann mekanik, bote bato. Program la akeyir bann zenn ki finn kit lekol oubien ki pe rod enn oriantasion ek propoz zot enn formasion gratis de 12 mwa ki ena teori ek pratik. Ena bann zanfan inn fini kit zot nivo akademik, e donk, bann paran vini, donk nou, nou propoz zot pou avoy zot zanfan swiv sa kour la. E donk, isi dan lekol, nou pa fer sinpleman mekanik, se bann zanfan gagn lokazion fer otelri, hospitality, zot gagn lokazion fer skipper's license. Si to pa pres for, li pou fer lous. Alafin sa formasion la, bann zenn la plase an antrepriz, tou bann benefisier depi 2022 ena enn job. Rivière Noire, nou kone bann zenn, vreman difisil pou kapav derasinn bann la de bann aktivite de lamer. E isi, nou ena le metie boukou de peser e skipper. E sa osi pe satire mintnan. E se pou sa kot mintnan nou introdir le Marine Technical School. E depi 4 an, 3 an, depi trwa batch ki nou fini pase, e tou nou bann zelev ki pas dan lekol, e zot tou pe travay mintnan, e zot pe gagn saler desan. Dan enn lemond kot boukou bann zenn santi zot perdi, Kolektif Rivière Noire donn zot enn lobzektif. Gras a sa l'ONG la, lamer nepli enn orizon lwintin, me enn veritab vwa de reinsersion, de pasion ek de dignite. Dan domenn lasante, 300 trainee nurses inn rekrite pou lane 2025-2026, enn anons ki minis lasante inn fer dan parlman 7 oktob. Zot finn plase dan sink lopital rezional dan pei ek aktielman zot an peryod integrasion. Apartir semenn prosenn, zot pou koumans zot formasion dan School of Nursing. Ria Ramboudjean. Nou dan lasal dedie a bann madam. Kouma Chateshwari ek so bann koleg, ena antou 41 trainee nurses dan lopital Sir Seewoosagur Ramgoolam dan Pamplemousses. Zot pe gete ek observe avek atansion pou kapav repet sa bann mem aksion la. Ki ou'nn aprann so far? Kouma nou fer feeding, kouma nou fer nursing, kouma nou fer enn bed, e nou pe analize kouma nou pe met enn kanil, kouma nou retir enn kanil. Parey pou bann lezot ki poste dan bann diferan lasal avek mem lobzektif: okip bann pasian bien. J'ai appris à m'occuper des patients. Au tout début, je ne savais pas, comme si, comment prendre une patiente, genre la bouger, et cetera. Ça dépend de ses capacités, de ses motricités. Donc là, j'apprends. Les nursing officers m'aident beaucoup. Pe obzerve kouma ki bann infirmier la pe fer, kouma bann infirmier la, kouma dir, pe get bann pasian la, kouma pe swagn zot. Mo pli kontan, kouma dir, kan nou pe trouv bann pasian la pe gagn desarz. Savedir la, zot fami pe ere, kouma dir, nou resi fer enn diferans dan zot lavi. Let's have a look at the different courses. So when we say Apre sa faz inisiasion la, apartir semenn prosenn, trwa bann ane formasion pou koumanse dan School of Nursing. Isi, zot bann konpetans pou ranforse avek bann sesion teorik ek pratik. Nou bann etidian pou la pandan 2 mwa, preske 2 mwa, apre placement pou dan lasal. Savedir clinical placement. Lerla zot pou revini tou le lane, dan enn an, zot kapav vinn de ou trwa fwa par mwa. Sa depan program ki pe demande. Apre zot ena lexamen, de lexamen pratik. Avek nou ena placement specialized units, savedir ENT, MOCA, Burns. Zot pou poste dan bann area health centers, Mediclinic e mem BSH. Kifer enn rekritman parey apre plis ki 10 bann ane? Sa heavy intake la, mo panse zot tou dimoun pou soulaze. Enn fwa ki sa letap formasion la, ki akredite par Mauritius Institute of Health, fini, bann 300 nouvo rekri pou kapav exers kouma nursing officers ek zot pou amenn zot kontribision pou ofer lapopilasion enn meyer servis lasante. Konsey Lape ek Sekirite de Linion Afrikenn pe sispann partisipasion Madagaskar dan tou instans ek pe reklam enn retour dan lord konstitision. Sa lorganizasion la pe fer apel o kalm ek dialog. Enn mision o nivo finn anvizaze dan Madagaskar pou favoriz enn sorti de sa kriz la. Abdel Bolaki dir nou plis. Konsey de Pe ek de Sekirite de Linion Afrikenn finn reini an irzans pou examinn lasitiasion a Madagaskar. Fas a lakriz politik an kour, LUA pe reafirm so pozision ferm, swa tolerans zero anver tou sanzman antikonstitisionel de gouvernman. Premie mezir, partisipasion Madagaskar a tou bann aktivite Linion Afrikenn finn sispann avek efe imedia ziska retablisman de lord konstitisionel. Deziem desizion, bann fors zarme malgas pe et apele a respekte lakonstitision ek pou tenir zot alekar di ze politik. An ka nouvel inzerans, bann sanksion sible pou pran kont bann responsab militer. Trwaziem pwin, le Konsey pe exiz enn retour rapid a enn gouvernman sivil ek lateni deleksion lib ek transparan dan bann pli bref dele. Linion Afrikenn pe apel osi lapopilasion malgas o kalm e a privilezie le dialog nasional e linite di pei. Anfin, le Konsey pe rekomann lanvwa enn delegasion de o nivo a Madagaskar pou zwenn bann diferan parti. LUA pe salie egalman ladesizion de la SADC pou anvway set semenn enn mision di Komite de saz a Madagaskar ki pou dirize par lansienn prezidant de Malawi, Joyce Banda. Le de zorganizasion pe swet travay me dan lame pou enn regleman pasifik de set kriz a Madagaskar. Pou ki nou kapav konstrir enn lekonomi plis responsab, nou mod prodiksion pou bizin evolie. Se dan sa kad la ki Minister Lanvironnman inn lans enn fey de rout pou lekonomi sirkiler ki ena pou obzektif met an plas bann aksion konkre ki pou kapav permet sink sekter esansiel, parmi konstriksion, fer enn tranzision sirkiler. David Rajkumar. Prezerv nou bann resours, redwir gaspiyaz ek repans nou fason prodwir. Se dan sa sans la ki Minister Lanvironnman pe travay pou vinn avek enn lekonomi ki plis dirab. Sa fey de rout pou lekonomi sirkiler la viz ainsi a akonpagn sa tranzision la gras a enn soutien teknik, Expertise France, swa L'Agence Française de Coopération Technique Internationale, ki form parti dan AFD ek ki travay pou ranfors bann politik piblik. Deux axes principaux dans ce projet. Un premier qui est un axe de renforcement institutionnel, de renforcement du cadre réglementaire. Le deuxième axe, ce sera un appui plus spécifique à l'économie circulaire dans un domaine essentiel, celui de la construction, celui du bâtiment, un domaine absolument majeur, hein, en termes d'impact pour l'économie, mais aussi de valorisation des déchets. Ce projet permettra d'intégrer les principes de l'économie circulaire dans cinq secteurs prioritaires de développement. Agri-food sector, construction and real estate, consumer goods. Agro-indistri, konstriksion ek imobilie, lakonsomasion, lalogistik ek lazestion de bann dese. Le rol santral sekter prive, li rekonet dan realizasion set tranzision mazer. Se poukwa sa fey de rout la, li viz a gid bann lantrepriz dan zot zefor inovasion ek redefinision zot model ekonomik selon bann apros sirkiler. Business models with circular approaches. Inplemantasion de sa fey de rout la pe benefisie d'enn finansman de 3,5 milion ero, swa anviron 184 milion roupi ki finn akorde par Linion Eropeenn. We simply cannot continue with the current production and consumption patterns based on linear models. Nou pa kapav kontigne avek bann mod de prodiksion ek de konsomasion baze lor bann model lineer. Mo konfian dan latranzision ver lekonomi sirkiler a Moris e an plis de langazman for di gouvernman, bann pionie sekter prive, zot deza bien aktif. Bann ONG pe realiz egalman enn travay remarkab an sansibilizan bann kominote a bann defi ki nou pe rankontre. Wonderful work. They can be excellent vectors to reach out to communities and the entire population for sensitizing the population about the challenges that we face. Enn plan daksion d'enn dire 46 mwa ek ki ena plis ki 80 mezir stratezik ek bann proze pou alie performans ekonomik ek respe de lanvironnman. BSP School ki dirize par Sham Mathura ti gagn enn loan 55 milion roupi opre MIC. Li aktielman an likidasion. Nou finn kontakte so direkter ek li finn refiz reponn a nou bann kestion. Me eski sa det la inn solde? Ki vremem pase kan enn konpagni an likidasion? Bann eleman repons avek Anju Ramgoolam. BSP School of Accountancy and Management Limited sou receivership. Bann kreansie ti ena ziska le 15 Oktob pou fer konn zot pozision. Me eski Mauritius Investment Corporation parmi sa bann kreansie la? Parski BSP School ti pran 55 milion roupi prete avek MIC, kouma mansione dan rapor aniel 2023. Boukou kestion res poze. Ki pou ariv sa larzan piblik la? Eski sa det la finn ouswa pou kapav ranbourse? Nou finn pran kontak avek direkter BSP School, Sham Mathura. Pandan enn sel apel ki'nn dir 46 segonn, li finn dir nou an gro. Kot ou problem ladan? Mo pa donn ou drwa, you stay out of it, mo enn konpagni prive. Nou finn explik li ki larzan MIC sorti dan fon piblik, dou nou lintere. Parmi bann kestion ki nou ti anvi poz li, eski li ena lintansion pou ranbours sa larzan la, kouma larzan la finn servi, e kifer enn lekol ki spesialize dan kontabilite finn gagn kas depi MIC ki ti kree an 2020, sirtou pou ed sekter otelie ki ti pe soufer akoz Covid. Me Sham Mathura pa finn anvi tann nanye. Li finn avoy nou enn mesaz ki dir an sibstans. You are not supposed to talk to me. You have to deal with the receiver manager, as I am no more director of BSP School of Accountancy. So you be careful here. If you dare publish my name whatsoever, I shall deal with you and your publication. I do not authorize you to call me anymore. You are causing me annoyance. And I reserve my right to file a case of harassment against you and your publication, as the case may be. Nou finn kontakte receiver manager BSP School, Mushtaq Osman, pou kone si lantrepriz la pou kapav ranbours MIC. Li finn dir nou ki li aletranze e ki li pa kapav fer okenn komanter lor la. Me kouma sa marse dan bann ka koumsa? Kisannla ki gagn kas an premie parmi bann kreansie? Eski MIC retrouv li anba lor lalis? D'abord, on règle les frais de liquidation, et puis les créanciers privilégiés comme l'État, IMRA ou les employés, et ensuite les créanciers chirographaires, tels que les banques, MIC. C'est cette hiérarchie qui détermine l'ordre dans lequel les dettes vont être remboursées. Sham Mathura, kontab de profesion, pa enn inkoni dan peizaz mediatik. Li ti port plint kont bann internot ki ti fer blag lor so analiz konsernan larout Chebel ki ti konstrir pou 300 milion roupi. Li fer 3 kilomet ale, 3 kilomet vini. So nom ti osi site dan Moustass Leaks. Lekol ki apel BSP School apartenir a Sham Mathura. BSP, li ena enn kont elektrisite, sa? Wi, li dwa CEB. Wi. Bon, nou, sa garson la, to kone, nou, mo kone, pe ed li. Nou finn pran kontak avek Joe Lesjongard, ansien minis servis piblik, ek zordi lider lopozision, pou kone si ti ena bann faver ki finn akorde a Sham Mathura ek BSP School. So repons, kouma ou anvi mo dir ou kiksoz lor la, mo pa okouran. Kote CEB, zot konfirme ki ti akord bann fasilite Sham Mathura ki ti koumans gagn problem peyman depi 2016. Eski sa koresponn avek lepok ki odio Misie Moustass pe fer referans? Lakestion res poze. Me dapre bann ransegnman, Sham Mathura finn finalman ranbours so det 200 000 roupi an 2022. Sham Mathura ti osi arete par Financial Crimes Commission pou sispision detournman fon piblik. Ti soupsone ki li ti gagn sibvansion san ki bann kour ti vreman koumanse. Akizasion provizwar blansiman larzan finn reye, me lanket finn kontigne ek bann akizasion formel kapav tonbe biento. Nou kapav atann bann devlopman dan sa dosie la. E sa 55 milion roupi la alor? Kan nou finn solisit MIC, zot finn dir nou ki bann manm board pa kapav fer okenn komanter akoz enn kloz konfidansialite. Enn sitiasion ki fer nou rapel ka Best Construct Limited, enn lot sosiete ki finn gagn enn pre 150 milion roupi avek MIC, enn pre ki ziska ler pa ankor ranbourse. Nou al get nouvel letan, pou ena bann niaz ki pe vinn depi sid-est ki pou inflians letan lokal aswar. Pou ena lapli dan lest, sid ek lor plato santral. Demin matin pou kontigne ena lapli dan sa bann rezion la ek pandan lazourne letan pou ameliore. Soley pe leve 5h38 e kouse soley 18h12. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.